Finally. Finally, yo, finally. Itu ase de. Itu Goa tu. So pure, so elegant. Looking like a wow. Looking like a wow. So sexy. Welcome back, family members. Aji bi ekta notun update loi kena apni khan logote ahi ase ki aji ekdam ekta interesting content ekta hobole ase. Ami khan jai kena Hornbill te kinaka manu ki hisab pra celebrate kuri ase, ki hoi ase, tate sob dikhabole ase. To koa nishina aji moi yate etia Patkai etu bridge osor te ase. Ekdam ekta interesting jaga ekta, bishi sundur jaga ekta ase. To moi khan etia Semi Vlog aro Naga Moto Vlog enaka kuri kena ami khan Hornbill Festival kina celebrate kuri ase, etu sabole jai ase. To koa nishina, etu first time ase moi karne etu Hornbill Festival te jai thaka to. To Amu ke bi hudi lobo, tai karne to first time nohobo bi pare. To koa nishina aji bishi khushi ekta din ase. To ami laga viewers ke bi apni enaka festival te jai thaka kinaka feel hoi ase, alop koi dibo. Asol to kobo koile moi ekdam achanak para jai ase. Brother Semi aro tai jon jai thakise, to moi ke jai ase koisile, moi bi rukhibo napare. To hoi, moi karne to first time nohoi, moi poila bi bishi jai kena ase. Hoile bi aro enika ketia bi enika eki logote ekbar bi jai ase nai. To ekdam excited aro koa nishina this year la to first time jai ase. To aro kinika notun kinika ki ki thakibo etu sabole ekdam excited ase. To moi khan eki logote jai kena sabo. To koa nishina last time brother apni bi last time apni ja time te ki experience learn kuri kena ahishe aro this time laga ki expectation kuri ase? Main to enika hoi, enjoyment bi ekta thake, hoile bi koa nishina enika sathi khan logote company kurina ja ekta enjoyment etu alag. Plus tate notun manu ke janibole para to etu bi ekta experience ekta bhal. Aro ekdam moi bishi kiba puka saka khan to nakhai Hornbill te na. Etu area puka ki ki khan. Hoile bi notun notun dishes khan try kura bi ekta experience ekta hoi to na. To etu khan he olop jai kena try kuribole excited ase. Bishi, bishi khushi ekta ase. To koa nishina etia ami brother Semi logote bi alop kotha kuri lobo. Tai bi etu Hornbill Festival tai karne bi ki lagi ase aro tai bi etu te ki expect kuri ase etu alop jani lobo. December first week pra 1 para loi kena 10 tak to aman Hornbill manai. And December to bishi ekta bhal month ase. First to Isor janam pa month ase. Secondly, aman la statehood laga din ase. December 1st to aman la statehood laga din ase. Bishi khushi din ase. Aru Hornbill Festival to kila aro bishi ekta aman jabole mon ase koile to, sabi, ajikali dunia enaka advance hoi ase ki aman nijor laga culture, nijor laga root pe aman pahori jai. To jitia aman etia modern laga generation ke ase, ketia aman Hornbill te jabo, tate amde kapra nalagai na naked type thakibo, aro pata sata bandhibo na, etu khan dikhise koile to aman ajikali laga dunia laga generation laga bacha khan bi ekta, we got to learn something, many thing about our culture. Etu karne ekdam ekta dangor ekta lesson hobole ase, aro enjoyment bi enjoyment ase, but most important thing, ama khan laga culture, ama khan specially Naga kinaka aha laga ase, etu janibo paribo. Etu karne puri thake, hoile bi practically ajikali to modern generation howa karne ama khan khali kakas he sai. Hoile bi aji Hornbill te jai kena moi laga ma baba khan, moi laga api ipu khan, granny khan kinaka thaki ase etu dikhibo, history ki ase, ama khan la root ki ase janibo. Etu karne bishi bishi khushi pai kena etia ama khan jabole planning te ase, rasta te ase, aru apni khan ke etu bi update di ase. Thank you so much. To hoile to aro ami khan aji ki kuribole ase etu sob tu bi apni khan ke dikhai dibo. Jai kena ami khan jai kena spot te hi log kuribo. Bye bye. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. And then left to right. Etia moikhan ground te ase, to ete kina forefathers time te dhan loi ase, etu bi apni khan ke dikhai di ase, aro forefathers time te ki laga dressing lagai thakise, etu bi apni khan ke dikhai di ase. To ahibi, let's enjoy the show. Sabi, moikhan Hornbill thik etu ground te bohi ase. Etia poila moikhan la forefathers khan kenika. Koka ekta to eta kina ase? Aji ulo. Tabi, dan dan de juni ase. Chalo, chalo. Moi apni karne pray kuri de. Manu khan nisna bhabi thakibo na. Rasta para etu school. Hey. Mon de ite stall ase. To sabo ami khan yate aro ki ki items ase aro ki ase under te ki hoi ase sob dikhai dibo. Ba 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 ba. Iman sundor. Bamboo la ase sob. Bamboo laga. Ba ba ba. Ai, bishi sundor ase. To aro yate jai sabo. Bapare, bishi sundor jaga ase. Ki lagi ase sob pai jabo. Ki kuri ase apni? Video khichi ase. Family members, etia ami khan ahi kena punchi jaise, aro etu morung toh Kachari manu laga ase. Let's see. Kachari laga ase. So, Sami vlog. Ki bhabi ase? Aji toh daku boss nishina dikhi ase. Suku biya ase, upai nai. Suku biya ase na. Kachari tribes ase. पता ही नहीं चला। पता ही नहीं चला कब गुजर गया। Etu khan toh chutu wala toh. Aru etu? 650 aru etu? Etu toh 6 years ase, 6000 ase. Okay. Aru nisha hoy? Nisha hobo? Nisha toh hobo toh na. Sorry, chukri khan kiman? Sure, apun khan ke koi dile bhal. Earring khan. Etu khan sob. Earrings khan. Fortunately, unfortunately, moi single ase. Amu, apni la wife tare? Moi la wife tu nathake etu khan. Moi la wife tu etu khan interest nathake. Surprise dibo lage na. Hoy to na? Noloi kena phelai dise koile to upai nathaka hoi jabo, poisa loss hobo to. Nai, nohobo to. Chalo, moi ke lobi. Naga Moto Vlog. How? How? आवाज आने वाला जगह। बारूद भर रहा है। Etu ase. Bunduk. Awaz kuri thaka laga saman tu. Awaz kuri thaka tu. Etia aro phota bole ase. Guli load kuri ase. Naga. This is called Nagaland, especially among Eastern Naga. Acha. Acha. अभी सेम ब्लॉग मारने वाला है। Etu khali barud prai hoy. एक शॉट। कितना शॉट मारेगा? Chalo. Etu ki la morung ase? Chang, Chang la morung ase. Chang koina amar Eastern Naga. Hey, olop dur para khichibo. Cho. They sense in the camera only. Etu semi ground para maribole ase. Wow, kote sai kena mari ase? Kan tu jaise de. Marise. Kina hoise? So, opor te etu Naga Heritage Village koina likhina thakia toh ekdum sabole sundur ekta ase. Enaka toh etu Phom laga morung etu ase. Bishi jon ahi kena ase. Enaka. To yate bi muzzle loading load kuri ase. Etu laga awaz tu kan tak zing jai. Chalo. Kina bunduk mara tu kina thakise? Moi karne normally ase. Ai, ai, ai. Ami khan tu giri jabo la ras mara ase sa. Sound tu komti ase. Tonch khan hoile tu tonch. Hisab nai. Acha. Moi tu poila poila tu duita bunduk mari thaka. Lau chuli sabi, alop morung logote mile nohoi. Rukibi, rukibi, moi alop dikhai dibo. Enaka ola ase na etu. To etu nishina tai la. To family members, viewers, etia ami khan Sir Monu ke look kuri kena, enaka kuri kena nami ase. Misa bishi koi ase. Aya. To, ete Monu logot kotha koina aise, iman bhal lagi ase koa. So pure, so elegant. Looking like a wow. Looking like a wow. So sexy. Bhal ase na? Bishi thanda ase oh. Etu rock lama pra hila to khushi paise de. Ai, pukur hela tu na. No kobi. Maki khan bi eneka naparbo. Hello. Hello, guys. Garo tribes khan ase. Thanda te bi ekdam gorom pra berai ase de. Hoi de. Etu laga vibes alag ase. Aro another. Moi kobole mon jai tu. Etu ase de. Etu goa tu. Kiba word ase? Chalo, huyang no nai ro. Tinglem Konyak, if you are watching this video, this is for you. Okay. Aro aibo de. Acha, acha, thik ase. Ami khan, ये wrestling खेल रहा है। हाँ, नागा लोग है ये। Etia juntu apni khan ground dikhi ase, yate para hi alag alag program loi ase, like concert khan nishina, etu khan nishina program khan enaka loi thaki ase. To yate alag alag manu khan bi bishi ahi kena ase, aro jaga bi sabole bishi sundur ase. Ahibi, ami khan aro sai sabo. To family members, etia ami khan Hornbill Festival ahi kena ekdam enjoy kuri kena etia jabole laga hoi jaise. Etia rati bi hoi ja ase hoile bi upai nai, ghor punchibole lagibo. Ekdam enjoy kurise aro yate etia ami khan Naga Moto Vlogger, Semi Vlog aro alag alag ami khan sathi khan bi sob olabole start kuri ase. To Amu, last ekta message punchai dibo viewers khan ke. Yate ahi kena bishi enjoy kurise tinjon tu na. Etu la alag part. Aro message tu hoise koile tu ki kobo na, apuni khan enika moi khan ke bhal pra enika support kurna, iman tak bi moi khan ke enika support kura tu bishi khushi paise, etu karne enika support kuri di thakibi. Etu. Thank you so much. To hoile tu moi yate aro brother Sam ke bi request kuribo ki tai last ekta message moi la viewers khan ke bi punchai dibi de koi kena. Hornbill Festival tu huni thaka la ase, aji first time visit kurise, bishi notun cheez learn kuribo parise, nijor laga root, nijor laga tradition, nijor laga customary law khan kinaka thakise aro kinaka practice kurina ahise na etu bi janibo parise, dikhibo parise. Etu karne youngster khan kiman jon sai kena ase, apni khan bi enaka la chance tu sal te khali 10 din aha laga ase, etu karne apni khan jabi, loss nohobo, bishi cheez learn hobo koina janai di ase, bishi enjoy kurise. Aro thank you so much Vijo Koho Vlogs, apni moi ke enaka channel te, apni khan apni la channel te time dia karne. Thank you so much. To aji to hoile to sabole alop tourist nishina lagi ase. Ekdam khushi ase. To hoile to ahibi, ami khan jai kena aro bi dusra video update sabo. Etia karne to etu video to yate para end kuri dia ase. Till then, take care and bye. Yes, bye.